Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom nkauj muam nraug nus thiab ib tsoom me phooj ywg Hmoob thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv Keeb Kwm Dab Neeg Hmoob rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no dua ib zaug ntxiv. Kuv kuj muaj lus ua tsaug thiab zoo siab uas nej ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus tseem pab tuaj caum thiab tuaj koom kuv tshooj Keeb Kwm Dab Neeg Hmoob no thiab. Mas kuj yog ntev ntev tau ob peb hnub los no lawm uas kuv kuj tsis tau los mus hais dab neeg rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau nrog mloog li. Twb vim yog hais tias kuv kuj tsis khoom li thiab tsis muaj sij hawm li, kuj ua ua hauj lwm tej thiab ces kuj tsis muaj sij hawm los mus hais dab neeg, los mus kaw dab neeg rau peb ib tsoom mloog tau mloog ua ke li. Yog li ntawd hnub no kuv kuj rov qab npaj npaj tau ib txoj dab neeg yuav coj los mus piav rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau nrog mloog ua ke dua. Mas txoj dab neeg uas kuv yuav muab coj los mus piav no kuj yog ib txoj dab neeg uas muaj lub npe hu ua hais tias tham tau hluas nkauj dab. Yog li ntawd zaj dab neeg no ho yuav lom zem thiab zoo mloog li cas los ho thov caw nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus seb nws ho yuav lom zem zoo li cas thiab. Zaj dab neeg no kuj tau muab los ntawm ib tug tij laug uas nyob sab xeev Luam Phab Npas, lub zos Tiaj Ntoo Qaub. Koj kuj tau muab coj los piav rau kuv mloog es kom kuv pab muab piav rau peb ib tsoom phooj ywg hauv YouTube hauv huab hauv cua no sawv daws mloog ua ke. Mas koj kuj tau hais tias zaj dab neeg no kuj tau tshwm sim rau koj ib tug txiv ntxawm kiag hauv tsev uas thaum ub uas koj tus txiv ntxawm lawv tseem nyob pem lawv lub qub zog uas yog lub zos Qab Tsua Dub pem. Mas xyoo ntawd kuj ze ze li xyoo 1984, 85 ntawd es thaum ntawd koj tus txiv ntxawm nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 17 18 xyoo xwb. Es tseem tab tom tiav me nyuam tub hluas uas tseem nyiam nyiam tham hluas nkauj nyiam nyiam yos ua si kawg li. Mas yog kuj yog ib tug neeg loj siab zoo nraug thiab ces hluas nkauj yeej nyiam nyiam yawg kawg li na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd es tseem nyob pem koj txiv ntxawm lawv lub qub zog pem mas kuj tseem muaj ib lub zos uas nyob rau sab nram qab nram lawv lub zos Qab Tsua Dub nrad es lawv pheej hu hais tias lub niag zos Hmoob Yaj. Vim tias muaj cov niag kwv tij Hmoob Yaj coob coob nyob nrad ces lawv pheej muab hu tias lub niag zos Hmoob Yaj. Mas kuj sib nrug ntawm koj txiv ntxawm lawv lub zos ntawd mus thaj tsam li 4 5 kis lus mev xwb thiab kuj tsis tshua deb pes tsawg. Yog nyob ko taw mus ces yeej siv sij hawm li ntawm 10 tawm nas this tej xwb kuj mus txog lawm. Mas nyob rau ntawm ob lub zos no uas yog lub zos Qab Tsua Dub thiab lub zos Hmoob Yaj no mas kuj muaj ib txoj niag kev uas tib neeg siv taug mus mus los los ua ke. Mas txoj niag kev no mas yeej yog ib txoj niag kev loj, yeej txoj niag kev do do lawm. Tiam sis mas nyob rau nram sab qab kev nram no kuj muaj ib niag koog uas koog hav zoov tsawv uas thaum ub yeej yog ib qho niag toj ntxas uas tib neeg tuag tej ces lawv pheej coj neeg coj mus tso rau hauv. Tab sis mas los rau tam sim no ces lawv kuj tsis tso rau lawm, neeg los nyob coob coob rau ces kuj tsis tso rau lawm ces qhov niag ntawd cia li ua ib qho niag qub toj ntxas. Ntev ntev tau kaum tawm xyoo twb yuav muaj 20 xyoo lawm ces cov niag ntxa tej los twb sau tag ho tej lub ces twb tiaj tag, ces twb tsis pom lawm. Ces lawv yeej tsis mus kho cov tej niag ntxa ntawd li ces cov me nyuam tub hluas nyuam qhuav loj tam sim no mas lawv yeej tsis nco qab hais tias tej ntawd muaj ntxa, lawv yeej tsis paub ces lawv yeej mus mus los los tej ntawd ces lawv yeej tsis ntshai dab tsi li. Ces xyoo ntawd yog tus txiv ntxawm nyuam qhuav loj hlob tiav hluas li hais ces kuj yog ib tug neeg uas tseem nyiam nyiam tham hluas nkauj kawg li. Ces hnub ntawd kuj ua hauj lwm ib hnub ces tsaus ntuj ces noj hmo tag ces yawg kuj tseem xav hais tias yuav pais tham hluas nkauj. Ces kuj mus yaum tau yog ob tug mus nrog yawg ces lawv peb leeg mus tham hluas nkauj nram lub niag zos Hmoob Yaj nrad. Ces lawv tseem nyeej nyeej tuaj txog tom ib tog kev tom qhov niag qub ntxa tom tod. Thaj tsam ntawd ze ze li ntawm 7 moos 8 moos tsaus ntuj ntawd lawv kuj npaj npaj tuaj txog lig thiab ces lawv tuaj txog qhov ntawd ces thaj tsam ntawd ze ze li 7 moos 8 moos ntawd ces ib yawg mus tseem hais rau ob yawg ntawd hais tias, Ob yawg, peb tuaj lig lig li no ib pliag tsam ntsib hluas nkauj dab peb yuav ua cas? No ces yawg txiv ntxawm tseem teb hais tias, Pom hluas nkauj dab ntshai dab tsi na, pom hluas nkauj dab ces tham xwb mas, peb coob mus no ces yog saib puas zoo nkauj xwb, zoo nkauj ces tham ces yuav poj niam xwb tiag, yog tseem los ua peb pom thiab na. Tso tso dag li ntawd ces lawv tseem mus tham hluas nkauj puag tom lub niag zos Hmoob Yaj tod lawm. Ces lawv peb leeg ntawd tseem mus tham hluas nkauj nram niag zos Hmoob Yaj nrad lawm. Lawv kuj mus tham hluas nkauj nrad ces kuj tham tau ib leeg tug hluas nkauj ces nyias kuj mus nyob nrog nyias tus hluas nkauj. Ces yawg tus txiv ntxawm ntawd mas kuj yog ib tug neeg uas loj siab zoo nraug ces hluas nkauj yeej nyiam yawg kawg ces hluas nkauj tseem muaj muaj siab tso dag tso luag rau yawg ces, yawg muaj siab heev li los hluas nkauj tseem dag dag yawg ces yawg muaj siab heev, nyuam qhuav loj thiab tsis tau tham hluas nkauj dua thiab ces muaj siab heev rau tus hluas nkauj ces ib pliag ntshis xwb txog 10 moos ces ob yawg mus tham tham, ob yawg mus tus txaus ces ob yawg mus los ces hais tias lig lawm es kom los mus tsev es tag kis mam rov qab tuaj dua. Ces yawg tseem muaj siab heev tseem tsis tau xav los li ces yawg tseem hais rau ob tug mus hais tias, Tseem tham hluas nkauj muaj siab heev es neb pais ua ntej, ib pliag kuv mam li los lawv qab es neb kav tsij mus neb ua ntej txhob tos kuv. Txawm hais li ntawd rau ob yawg Muj ces ob yawg Muj txawm ntsia yawg Tham hluas nkauj muaj siab dhau ces ob yawg Muj txawm hais tias, yog li ces wb pais ua ntej lawm lauj, es ib pliag koj mam li rov qab los. Ces txawm hais li ntawd rau yawg ces ob niag Muj los ua ntej lawm. Ces yawg kuj tham tham hluas nkauj li ib ob xuab moos ntxiv ces thaj tsam ntawd kuj ze ze li 11 12 moos tsaus ntuj ib tag hmo ntawd ces kuj lig tsawv lawm thiab ces hluas nkauj txawm hais rau yawg hais tias, ua lig lig lawm es koj mus tsev es lwm hmo koj mam rov qab tuaj. Tsam tag kis kuv yuav mus teb ntxov ntxov thiab ces kuv yuav sawv los ua tshais ntxov ntxov ces tsam kuv sawv tsis laib ces kuv niam kuv txiv lawv ho cem kuv. Ces tseem hais li ntawd rau yawg ces tseem muab yawg laij los mus tsev ces yawg kuj tsis zoo nyob lawm thiab ces yawg thiaj hais tias, yog li ces kuv mus tsev lawm es tag kis kuv mam rov qab tuaj dua. Ces yawg mam li los mus tsev ces ub thaum ntawd mas twb lig kawg li lawm, yeej 12 moos ib tag hmo lawm. Ces yawg ob tug Muj ces twb los tsev puag puas tas thaum 10 moos lawm ces tshuav yawg ib leeg lawm xwb. Yawg kuj nyeej los tsev los ib leeg ces kuj rov qab los rau tim zos ces taug kev tim no los rov qab los rau tim zos. Mas hmo ntawd mas kuj yog ib hmo uas qaim qaim hli thiab, ces yawg los ces yeej tsis kab teeb los ces cia li nyeej los xwb. Ces yawg tseem nyeej nyeej los txog rau tim lub niag qub toj ntxas tim no ces ua cas tseem hnov ib lub niag suab hluas nkauj hu hu nkauj tim no tuaj. Mas yawg mloog mloog ces ub lub suab hluas nkauj hu tau zoo mloog tshaj plaws li, mas hu tau kho siab tshaj plaws li. Ces tseem xav hais tias ua cas twb ib tag hmo no leej twg tseem tuaj mus hu nkauj ntawm tej no thiab ne, hu tau zoo mloog ua luaj. Tab sis mas yawg tsis paub hais tias tej ntawd mas yeej yog ntxa xwb ces yawg tsis nco qab ntshai, yawg tseem hais tias pais saib seb nyob hu qhov twg tuaj ua cas hu tau zoo mloog luaj. Ces yawg tseem los los tom no ces los tom ntej no ces tseem hnov lub niag suab hu rau nram sab qab ke nrad tuaj. Yawg tseem nqis nram sab qab ke no rau nram cov niag qub toj ntxas nrad ces mus txog nrad ces muaj ib lub niag tiaj nyob nrad ces yawg tseem saib ces qaim hli tsawv thiab ces tseem pom ib tug hluas nkauj seev cev hu nkauj nram nrad tuaj. Mas hu tau zoo mloog thiab seev cev tau zoo tshaj plaws li. Ces yawg tseem nyob ntawm ntawd saib saib tus hluas nkauj ntawm ntawd seev cev thiab hu nkauj ntawd tib pliag ntshis xwb ua cas yawg cia li yuav tsaug zog ntawm ntawd li. Ces tseem pom tus hluas nkauj ntawm ntawd nqis nce nram nrad los mus pem yawg, ces cia li los mus coj yawg mus seev cev nrog tus hluas nkauj ntawm ntawd. Ces yawg cia li ua yog toog nrog tus hluas nkauj ntawd mus seev cev li lawm thiab cia li tsis hnov qab li lawm. Ces yawg kuj mus nrog tus hluas nkauj ntawm ntawd sawv seev cev ib pliag ces cia li mus nrog tus hluas nkauj ntawm ntawd pw ntawm ntawd. Tus hluas nkauj ntawm ntawd cia li coj yawg mus pw tom ib lub tsev nyob ze ze ntawd. Ces yawg yeej ua yog toog pais ces yeej tsis hnov qab li. Hmo ntawd cia li mus nrog tus hluas nkauj ntawm ntawd pw ib hmo ntawm ntawd ces cia li tsis hnov qab li lawm. Pw pw ces tag kis kaj ntug ces qaib qua ces yawg mam li tsim los ces ub diam taub hau tsis tsawv ces mam tsim los ces xuas xuas qhov muag ces ub mam saib ua cas yawg pw ntawm lub niag tiaj nram qab ke nrad es tsis muaj ib lub tsev nyob ntawd li. Ces nco qab tsis tshua zoo hais tias tus hluas nkauj ntawd zoo cas lawm. Ces yawg yeej muaj ntsis dias hlwb thiab ces ua cas pw sawv los ua cas pw ntawm qab ke ntawd xwb. Ces yawg tseem xav xav ces tseem tias ua cas kuv ho lam los pw no ne, nag hmo kuv los pom ib tug hluas nkauj hu hu nkauj thiab ua yeeb yam ntawm no xwb na, ua cas kuv ho lam los pw no, es kuv los pw no thaum twg lawm? Ces yawg yeej tsis nco qab tias yawg los mus tsaug zog ntawd li lawm na. Ces yawg twb tsim los ces yawg mam li tias ua cas los pw li ntawd ces yawg mam li los mus tim tsev. Ces yawg kuj tsis nco qab ntshai dab tsi thiab yawg cia li los tim tsev lawm xwb. Ces yawg kuj los txog tim tsev ces kuj tsis kam coj los piav rau cov laus mloog tej thiab, kuj ntshai tias tsam ib pliag los pw tom ib tog kev li ntawd es tsam muab piav rau cov laus mloog ces cov laus yuav cem yawg. Ces yawg kuj tsis kam piav rau lawv mloog ces kuj cia li tso npog twj ywm cia li ntawd. Ho yawg niam yawg txiv lawv los kuj xav hais tias ntshe yawg mus tham hluas nkauj ib hmo los es ntshe los pw tom yawg ob tug phooj ywg lawm xwb. Ces lawv los lawv kuj tsis nug dab tsi li thiab. Hnub ntawd yawg kuj los nyob ib hnub kuj tsis muaj dab tsi txawv txav li. Ces yawg kuj ua hauj lwm ib hnub kuj tsis nco qab ntshai dab tsi. Ces ib pliag tsaus ntuj yawg pw, noj hmo tag ces pw ces yawg lawv tsev neeg pw tag ces tab tom pw ces yawg tseem nyuam qhuav pw kiag tib pliag ntshis nyuam qhuav pib tsaug zog kiag xwb. Dab ntub tab tom pib nce kiag tab tom yuav pib tsaug zog ntawd ua cas yawg pw ntawm lub txaj qhua ntawd ntawm lub rooj tag ntawd ces ua cas tseem pom ib tug hluas nkauj los mus qhib qhov rooj nrov qev ntawm ntawd los ces nkag los nrog yawg pw. Mas tus hluas nkauj ntawd mas yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws li. Ces yeej yog tus hluas nkauj uas yawg pom hu hu nkauj thiab seev seev cev nram qab ke uas yawg nrog pw ib hmo ntawm ntawd. Ces nkag los nrog yawg pw, cas cia li nkag los ces yawg cia li nyiam nyiam tus hluas nkauj ntawm ntawd ces cuag npaum nkaus li twb sib sib hlub lawm ces cia li nkag los ces yawg cia li khawm tus hluas nkauj ntawd nrog tus hluas nkauj ntawd pw ib hmo. Ces tag kis yuav kaj ntug ces tus hluas nkauj ntawd sawv pais. Ces yuav kaj ntug tus hluas nkauj sawv pais lawm ces yawg mam li hnov ces yawg mam tsim los ces ua cas muaj ntsis mob taub hau ces, tab sis yawg tsim los ces yeej nco qab tsis tshua zoo li. Ces kuj los los zoo li npau suav tej xwb ces yawg kuj tsis nco qab ntshai dab tsi li thiab. Kuj tseem pheej tab los pheej tab los los li ntawd ces los nrog yawg pw li ntawd tau ib hlis ces yawg tseem nco nco tseem seev seev txog tus hluas nkauj ntawd. Ua cas yawg cia li nco ib tug hluas nkauj uas yawg yeej tsis paub ntsej muag zoo cas li, tab sis yawg cia li nco ib tug hluas nkauj cia li seev seev txog ib tug hluas nkauj ntawd mus ua teb tom teb ces yeej mus seev txog tus hluas nkauj ntawd yeej nco siab ces ya ywg fab ywg fwj tom teb xwb, ces yeej ua tsis tshua tsheej teb li. Ces yawg niam yawg txiv thiab yawg cov tij laug los lawv pheej tso tso dag rau yawg hais tias, Ub, tsis yog nyuam qhuav loj tiav hluas ua cas tis hluas nkauj los cas, ua cas yuav mus nco hluas nkauj heev npaum ko li? Yog nco npaum ko ces pais yuav mas. Tseem tso tso dag li ntawd rau yawg. Ces lawv twb tsis paub hais tias yawg twb mag ib tug hluas nkauj dab los mus tham es yawg thiaj li seev seev txog tus hluas nkauj ntawd. Ces yawg tseem seev seev li ntawd tau ib lub hlis tom qab xwb ces yawg tseem pib mob, ces cia li pib tsis noj mov, cia li pib yuag, ces cia li pib daj ntseg pib mob pib yuag li ntawd lauj. Ces muab tshuaj npaum cas rau yawg noj los yeej tsis ntxim li. Ces yawg yeej pheej tab yuag zus yuag zus xwb yeej tsis zoo li lawm. Ces yawg yuag yuag li ntawd los yawg yeej tseem pheej tab seev txog ib tug hluas nkauj tas li ces yawg txiv thiab yawg niam nkawd saib saib ua cas, ces yuav mus seev tus hluas nkauj ntawd mus heev tag npaum li cas yuav mus nco luaj li. Ces mam li nug yawg hais tias ua li tus hluas nkauj ntawd yog leej twg? Ua tib zoo los nug ces hais tias tus hluas nkauj ntawd yog leej twg cas yawg twb mob npaum no cas yawg pheej tseem nco tus hluas nkauj ntawd tas li xwb. Es ua li qhia los seb tus hluas nkauj yog leej twg pais muab yuav los kiag rau yawg seb, tsis yog yawg nco nco tus hluas nkauj ntawd es yawg mob los ua cas. No ces mam los ua tib zoo nug yawg zoo zoo ces yawg mam li piav ces yawg mam tias, Ub, tus hluas nkauj ntawd mas yawg yeej tsis paub li cas yawg cia li nco xwb, zoo li pom li npau suav xwb ces yawg cia li nco nco tus hluas nkauj ntawd ces seev txog tus hluas nkauj ntawd xwb. Ces yawg yeej tsis paub hais tias tus hluas nkauj ntawd nyob qhov twg thiab yog leej twg li thiab. Ces yawg txiv nkawd thiaj xoo xais tias ntshe yog zoo li no mas ntshe tsam ib pliag raug dab pob. Ces thiaj mus hais txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb saib seb yog ua cas, es cas muab tshuaj npaum cas rau yawg los yeej tsis ntxim li. Ces yawg niam thiab yawg txiv nkawd mam mus hu tau ib tug txiv neeb tuaj mus ua neeb saib. Ces kuj mus hu tau ib tug txiv neeb tuaj ua neeb ces txiv neeb tuaj ua neeb saib tag ces txiv neeb nqis neeb ces txiv neeb mam los piav rau yawg niam thiab yawg txiv hais tias, Ub, neb tus me tub no mas yog qhov nws mob mob no mas yog nws mus tham tau ib tug hluas nkauj dab toj ntxas, tus hluas nkauj dab toj ntxas ntawd mas pheej niaj hnub niaj hmo los nrog nws pw mas nws thiaj li mob mob no. Es tus hluas nkauj ntawd yuav los coj nws mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob ces thiaj li mob mob li no na. Mas qhov sai tshaj plaws mas kom neb cia li maj ua neeb quas mas thiaj yuav zoo na. Ces yawg niam yawg txiv hnov dheev hais tias yog yawg tham hluas nkauj dab tau li ntawd ces nkawd mam li pib ntshai ces nkawd mam pib nyuaj siab lauj. Ces mam li rov qab los mus nug tus tub hais tias ua li kom yawg qhia zoo zoo seb yog yawg mus tham tau tus hluas nkauj dab no thaum twg thiab qhov twg los lawm. Ces nkawd mam los muab yawg nug zoo zoo ces yawg ua tsis tau li cas ces yawg mam li los mus qhia rau yawg niam thiab yawg txiv hais tias qhov teeb meem mas kuj yog twb tshwm sim los tau ntev ntev ob lub hlis no lawm. Es thaum ntawd yawg tuaj mus tham hluas nkauj rau tim lub niag zos Hmoob Yaj tid, yawg nrog yawg ob tug phooj ywg nkawd mus tham hluas nkauj tid. Es mus tham tham hluas nkauj tid ces ob tug phooj ywg nkawd kuj los ua ntej lawm ces kuj tshuav yawg ib leeg xwb. Ces yawg los ces yawg los txog ntawm ntug kev nrad ces ua cas tseem hnov ib lub niag suab poj niam hu ib zaj nkauj mas kho kho siab zoo mloog kawg. Ces yawg tseem nkag mus saib saib nrad ces kuj mus pom ib tug hluas nkauj sawv seev cev nrad, kuj yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg ces yawg cia li los txog ntawd ces ua cas yawg cia li saib saib ces yawg cia li tsaug zog ntawd ces cia li pw ntawd lawm. Ces tsim los ces cas cia li pw ntawm ntug kev lawm xwb. Ces kuv kuj tsis nco qab ntshai dab tsi na ces kuv kuj los tsev ces kuv los pw tim tsev ntawd ces ua cas tsaus ntuj tej pheej muaj ib tug hluas nkauj nkag los nrog kuv pw. Pheej muaj ib tug hluas nkauj mas zoo zoo nkauj los nrog kuv pw ces kuv cia li seev seev txog tus hluas nkauj ntawd ces nco nco tus hluas nkauj ntawd ces kuv cia li mob li no xwb. No ces yawg niam yawg txiv mam tias, Ub, me tub lauj, yog li ko mas koj mus tham tau dab toj ntxas lawm tiag tiag lauj. Mas ntshe qhov koj los pw tim ko mas ntshe thaum ub yog ntshe koj los pw tau lub niag qub ntxa, lub niag qub toj ntxas thaum ub uas lawv tso tso ntxa rau. Mas nej cov me nyuam nej nyuam qhuav loj mas tej zaum nej tsis paub hais tias tej ntawm ko yeej muaj muaj toj ntxas. Mas cov toj ntxas ko yeej yog ib qho qub toj ntxas ntev ntev los lawm es lawv tsis tso toj ntxas rau lawm xwb. Ces tej zaum nej cov me nyuam nej nyuam qhuav loj ces nej tsis paub ces nej thiaj los mus tham tau dab toj ntxas tid lawm. Ces yawg txiv kuj hais hais li ntawd rau yawg tag ces yawg txiv txawm los hais rau yawg txiv neeb hais tias, Ub, tam sim no tus me tub tham tau dab toj ntxas li ntawd lawm ces thov koj ua txiv neeb ho pab los ua neeb saib, ua neeb quas, ua neeb thaiv rau seb kom kuv tus me tub puas yuav zoo es thaiv kom tau tus dab no tawm, es tsis txhob pub tus dab toj ntxas no los mus coj kuv tus me tub pais. Ub, kuv yeej hlub kawg li, tus no kuj yog tus tub ntxawg thiab ces kuv kuj tsis xav kom xiam na, ces koj thov koj ua txiv neeb koj ho pab siv kom kawg koj lub tswv yim pab los mus ua neeb quas ua neeb thaiv seb kuv tus me tub no puas yuav zoo. Mas koj tus txiv neeb lub txiaj lub ntsig mas wb ob niam txiv wb tsis hnov qab li na. Tseem hais li ntawd li txiv neeb ces txiv neeb tseem hais tias, txhob ntshai, kuv mam li siv kom tag nrho kuv lub peev xwm es ua seb puas yuav tau na, tab sis mas kuv kuj tsis ntseeg hais tias xyov puas yuav laib, kuj tsis ntseeg tag tag tias xyov ua neeb quas puas yuav tau thiab. Vim rau qhov hais tias koj tus me tub mas nws yeej tham tus dab toj ntxas no los ntev lawm ces tus dab toj ntxas no yeej niaj hnub niaj hmo los nrog nws nyob nrog nws pw ces yeej los ntev ntev lawm ces kuj tsis paub hais tias xyov puas yuav tau, tab sis mas kuv mam siv kom tag nrho kuv lub peev xwm es seb puas yuav laib na. Ces hnub ntawd txiv neeb kuj ua neeb rau yawg ib hnub na, lawv kuj ua neeb rau yawg ib hnub ces tseem muab yawg pauv lub npe tshiab lawm. Ces khi ib txoj hlua rau yawg es kom yawg coj txoj hlua ntawd tsis txhob daws li. Ces kom yawg txhob pw hauv tsev hauv es muab yawg coj mus nrog yawg txiv hlob nyob es mus nyob li ib xyoos mam li rov qab los. Ces lawv kuj muab yawg xa mus nrog yawg txiv hlob nyob na, muab yawg pauv npe tag muab yawg xa mus nrog yawg txiv hlob nyob ces hmo ntawd tus hluas nkauj dab toj ntxas ntawd kuj rov qab los nrhiav yawg ces ub, thib no nws los ces ua cas tsis pom yawg li lawm lauj. Lawv muab yawg xa mus nrog yawg txiv hlob nyob ua neeb quas muab yawg pauv npe tag. Ces dab toj ntxas los ces tsis pom yawg, los mus xyuas tshawb tshawb, hmo no dab toj ntxas los tshawb ib hmos qab vaj tsib taug txhua, qaib npua mas quaj ntsuag qees, aub mas tom ntsuag qees xwb. Ces yeej tsis pom yawg li lawm ces ub, hmo ntawd nws los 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 ib hmos ces tsis pom yawg li lawm ces nws kuj nrhiav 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 ces tsis pom ces nws kuj rov qab lawm. Ces niag hluas nkauj dab toj ntxas ntawd kuj rov qab mus ces ob peb hmos tom qab ces nws kuj rov qab los nrhiav yawg dua. Ces pheej tab los li ntawd ces los los tau ob peb hmos ces kuj los nrhiav tsis pom ces niag dab toj ntxas kuj tu tu siab kawg ces nws tseem los ua ib zaj npau suav rau yawg niam thiab yawg txiv hais tias, es nej muab nej tus tub coj mus zais qhov twg lawm cas kuv ho los nrhiav tsis pom li? Es thov nej ho muab nws rov qab los, kuv twb los tham nws tau ob peb lub hlis no kuv twb nco nco nws kawg, kuv twb hlub hlub nws lawm. Es kuv yuav los coj nws mus nrog kuv nyob es thov nej ho coj nws rov qab los es kuv hlub hlub nws kawg li lawm. Ces niag dab toj ntxas tawm los ua npau suav li ntawd rau yawg niam thiab yawg txiv ces tu tu siab li ntawd rau yawg niam thiab yawg txiv lawm. Ces yawg niam thiab yawg txiv thiaj paub hais tias, o, qhov uas qaib npua pheej quaj ntsuag qees thiab aub pheej tom ntsuag qees ntawd yog niag dab toj ntxas ntawd los mus nrhiav nkawd tus tub sav, nws los nrhiav nrhiav tsis pom es nws thiaj los tshawb tshawb li ntawd sav. Ces ob peb hmo tom qab ntxiv ces niag dab toj ntxas ntawd kuj rov qab los ces tab sis mas nws los ces nws kuj los nrug zog nrug zog lawm. Ces nws kuj los rov qab los nrhiav, los los nrhiav ces kuj los nrhiav tsis pom ces nws tseem los nrug zog nrug zog ces los los tau ib hlis ces ub kuj los nrhiav tsis tau yawg li lawm ces nws tseem tu tu siab quaj quaj los rov qab los ua npau suav rau yawg niam thiab yawg txiv nkawd dua hais tias, nej siab phem phem ces nej muab nej tus tub coj mus zais deb deb kuv lawm ces thib no kuv mus kuv yuav tsis los lawm, es kuv yuav ua ib siab tsis los nrhiav nej tus tub lawm os. Es thov nej ho pab hlub hlub nws rau kuv thiab os. Ces tseem hais li ntawd rau yawg niam thiab yawg txiv ces niag dab toj ntxas ntawd kuj cia li mus ces nws kuj tsis los, ces kuj tsis los phov yawg niam thiab yawg txiv ntxiv lawm. Ces txij hnub ntawd los ces kuj tsis hnov hais tias tus dab toj ntxas ntawd rov qab los lawm na. Ces ntshe niag dab toj ntxas ntawd nws yeej tu tu siab ces nws cia li mus lawm. Ces yawg kuj mus nrog yawg tus txiv hlob nkawd nyob nyob ces kuj zoo ces txiv hlob nkawd kuj yuav poj niam rau yawg tag ces yawg mam li rov qab los ces yeej siv yawg lub npe tshiab lawm. Ces kuj tsis hnov tus dab toj ntxas ntawd los mus nrhiav yawg lawm. Ces tej zaum ntshe tus dab toj ntxas ntawd yeej tu tu siab rau yawg ces ntshe nws pais ces nws yeej tsis los lawm. Kuj yuav poj niam rau yawg ces kuj tsis hnov yawg muaj mob dab tsi ces yawg kuj ua neej los laus nkoos. Ces txog rau xyoo 95 ntawd kuj hnov lawv hla hla mus dej dawb yuav mus Meskas tej ntawd, yuav mus rau sab Meskas ces yawg kuj nrog lawv khiav mus dej dawb ces kuj cia li mus ntsiag to tid ces kuj tsis hnov yawg xov xyov yawg mus poob rau tim dej dawb tid es mus ua cas tid lawm los xyov yog yawg lawv mus Meskas lawm ces cia li tsis hnov yawg xov los txog rau niaj hnub no li lawm. Yog li ntawd los txog rau lub sij hawm no kuv zaj keeb kwm dab neeg no kuj tau los mus xaus li no. Yog nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus leej twg ho nyiam kuv keeb kwm dab neeg Hmoob hais dab neeg thiab no los ho thov nej ho pab kos like kos share thiab pab kos subscribe rau kuv, txhawm ua dej siab rau kuv tau los mus hais dab neeg rau peb ib tsoom mloog txhua tus mloog txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb txhua txhua leej txhua tus yuav muaj txoj kev noj qab nyob zoo noj haus pw so, yuav tsis muaj mob muaj nkeeg. Ua tsaug ntau ntau.